Þetta var tablan. Um, tablan sem sagt gefur þess að líkur hér, fí að seta, það er eins og ég sagði, líkunar að og stóra seta takkir gildi sem er minna heldur en þetta gildi hér seta. Um, og eins og segir hér þetta maður hugsa sem svo að tablan horfi til vinstri. Þannig að við erum með einhvað gildi seta og tablan seta. Því að seta er starðin á þessu flatamálu hér, seta og alveg niður hérna, vinstra halan. Nú, oft er það svo að tablan gefur okkur sem sagt allt af líkunar og við horfum til vinstri. En við getum nota reiknireglunar, nú ætlum ég að fá að bruna hérna aðeins frá því í síðasta myndbandi, hérna á glæru 47. Ef við þakkjum þessa líkur hérna, við getum alltaf flett upp þessu minnan líkum eftir að við erum búin að staðla hérna. Og þá getum við reikna út starren eða á bílunu með því að nota þessar litlu jöfnur hér. Eða litlu jöfnur, bara nota þessar jöfnur hér á sig eftir. Nú, það er eindar hægt að nota þessu töflu á tvo vegu og það sem ég verði að ræða hér, það er þetta sem er mert hérna sem einn. Ef við viljum finna líkuna sem svara til ákveðins viðmöðuna gild Ef gildið er fengirð úr staðlarri normaldreyfingu er það sjálft seta gildið. Ef gildið er ekki fengið úr staðlarri normaldreyfingu notum við staðlada seta gildið. Þannig að við byrjum á að reyknuð seta, það er þetta x-gildi hérna sem er þá ekki úr staðluð normaldreyfingunni, draugum í frá og deilum með sigmu, finnum þetta seta og flettum því upp í töflunni. Nú stundum er það svo að við viljum finna hvaða viðmiðunagildi svara til ákveðina líkinda. Það er að segja ef ég stenda á einhverjum stað í dreifingunni, hverjar, hversu stórt er flatamálið mér á vinstri hönd? Og það er aftur til að útskýra að ef við vitum þetta hérna gildi, þess að setja gildið, þá getur við vilja vita hversu stórt er þetta flatamál hér. Eða ef við vitum þetta flatamál hér, þá getum við vilja vita hvar erum við þá stönd. Það eru þessar tvær svona mismunandi nálganir. Eða tvær mismunandi aðferðir eða bara hva, hvaða er sem við erum að reyna að rekna út. Ef við viljum sérst finna hvað viðmiðuna gildi svara til ákveðina líkinda, þá vitum við hversu stórt flatamál við viljum, hversu stórt þetta flatamál er hér og við getum flett upp hvert er þá setagildið. Við finnum líkunar eða það líku sem eru næstar meðal fíj af setagildana í töflunni og setagildið stendur þá þar til vinstri. Ef viðmiðunagildið er ekki fengið úr staðlagri normaldreyfingu þurfum við að varpa setagildinu aftur í upprunalegu dreyfinguna svo tilsværandi gildi verður x jæmt og my pluss z sinum sigma og við sjáum það að þetta fáum við bara með fí að leysa fyrir x úr þessari jöfnu hér. Þannig að ef við sem sagt erum með slempistæðar sem fylgir ekki staðlar í normaldreyfingu, við viljum einhverja líkur á að slempistæðin taki gildi sem er sem sem svo, við viljum vita hvar er við stöldmiða við einhverja líkur sem 20% eitthvað svo leiðis, þá finnum við setagildið sem miðast við 20% og svo til að finna x-gildið okkar þarf að segja, við viljum að fara í dreyfinguna okkar, ekki þá stöðluðu, þá notur við þessa hjöfnu hér. Og aftur þetta er langt best að skoða þetta með því að, að reikna dæmi. Nú, svo hér er ákveðin ríðtáttur og um, með þessum ríðtættið þá notur við sérs að litla seta og svo lítið a hérna fyrir neðan. Og þetta a hérna verður bara einhver tala sem getur þá verið mellir 0 og 1. Með seta lítla a táknum við það seta gildi sem er þannig að slempistær sem fylgir stöðluðu nálmaldreyfingunni hefur líkunar a að taka gildi sem er minna en seta a. Þetta má skrifa á eftirfærandi hátt. Þetta er best að, að skoða þetta bara út frá mynd. Um, Ef ég vildi segjum sem, sem svo, ég ætla að finna seta, segjum bara 0.05, seta, undistrygg eða svona uh, láskrift, hvaða nú heitir hérna undir, 0.05, þá möndum við finna hvaða gildi hérna á þessum ás, fyrir hvaða gildi, gildi það að þegar ég stend þar að þá eru 5% af massanum mér á vinstri hönd, minna enn. Og því flettum við líka upp í töflunni og við getum nú bara, skulum bara fletta því upp fyrir þetta nákvæmla gildi hér, seta 0.05. Þá þurfum við að finna í fí af seta dalkinum, finnum við 0.05. Hér finnum við 0.05 og það er hérna einhversta ára milli mínus 1.64 og mínus 1.65. Af því hér eru við með 0.0495 og 0.0505. Svo að hérna ef við stæði í mínus 1.645, same sem svo, að þá, flata, þá er flatamálið mér á vinstur hönd cirka 5%. Já, um, svo ætlum við hérna að lokum fyrir gefið að skoða talaðins í þeim normaldreifingaritt. En margar tölfræðilegar aðferðir eru háðar því að gökni sem þeim er beitt á fylgir normaldreyfingu og áður en aðferðnar eru notaðar þar því að ganga á skuggum að svo sír raunin. Það finnast ymsar aðferði til þess um mjög algengt að nota svo kallað normaldreyfingaritt. Þetta er myndran aðferð til að kanna hvort gökni fylgir normaldreyfingu eða ekki. Þetta er ekki gert í höndunum og við notum tölfræði fór ritt til að gera þetta en það er mikilvægt að kunna tólka þau. Og tólkunin er svo, ef punktanir á normaldræfingarittinu likja nállagt beinu línunni sem líka er á rittinu, ef endapunktanir báðu meginn svejast ekki afgjurandi uppið að niður, þá er ásæntalegt að gera ráð fyrir að gögnin fylgi normaldræfingu. Og hér erum við með þrjú dæmi. Um, Hér erum við bæði að sína stöðlaritt á gögnunum og svo normaldræfingarritt. Og sjáuð hér, hérna fylgja punktarnir augljóslega ekki þessari beinu línu hér og við sjáum það nú líka á stöðlarittinu, þetta er langt frá því að vera bjöllulaga og fylgja normaldræfingu. Hér á þetta stöðlaritt er allavega svona nálægt í að vera bjöllulaga og við horfum á normaldræfingarrittið og þessi punktar eru nálægt við að fylgja beinu línunni. Kanski þeir sveigja svona svóliti hérna út í hlýðana en þetta er allavega svona nálægt í að uh, uh, fylgja normaldreifingu. Aftur á mótu hér eru við aftur með gögt sem fylgja augljóðslega ekki normaldreifingu og við sjáum að punktanir uh, liggja langt frá línunni. Jájá, uh, klárum með smá dæmi. Uh, í bandaríkanum þurfa nefnendur að þreita staðalega próf, svo kallad SAT-próf, uh, áður en fari mentaskóla. Við ætlum að gera ráð fyrir því að einhvern nefnda á prófunu séu um það byrjum normaldreyfðar með meðaltal 1026 og staðal frávökk 209. Notur slempistar hann að x til að takna einhvern nefnda á prófunu og við segjum x fylgir normaldreyfingu með meðaltal 1026 og takið eftir því að rítátturinn hérna hann byður um drefnina. Staðal frávökk er 209, svo drefnin er 209 í öðru. Svo x fylgir normaldreyfingu með meðaltalið 1.026, dreyfnina 209 í öðru veldi sem er mjög stór tala og þess að hann skrifi við oft hreinlega bara staðalfrávikið og í öðru veldi. Nú þegar reikna alls konar líkur hér, þá er nefandi valin að handa á við einhvern veginn sér lægri en 720, herri en 820 og likja á þessu byli hér. Og svo hvaða einhvern þarf neymöndar ná á þessu prófi eftir að það sé að vera í hópi 10% efstu neymöndana. Við prófið þetta og hér eru svörin.